Какая реакция? Неправда, очень вкусно. Реально? Угу. Bana babası. তোমার গোতর সুন্দর। ধন্যবাদ। А зачем ты воду наливаешь? У нас это традиционное блюдо на Новый год, бенгальский Новый год, едят рыбой с рисом. Это называется панта илиш. Вот рис водой, это как панта, вот рыба илиш. Какая реакция? Неправда, очень вкусно. Реально? Угу. Не врешь? Рыба, очень вкусная, не пересушенная и не жесткая, без всяких каких-то лишних специй. Да. Угу. Ну, как тебе по вкусу? Очень вкусно. Я думала, что рыба будет более перченая и очень будет много специй, но оказалось, что очень вкусно, необычно, и у нас есть тоже такое же похожее блюдо в России. আমরা যদি দেখি যে রাশিয়ান কালচার এবং বাংলাদেশি কালচারে অনেক জায়গায় অনেক মিল আছে। আমরা যারা রাশিয়াতে আছি বাঙালি, আমরা তাদের খাবার প্রতিনিয়তই টেস্ট করি, খেয়ে দেখি কেমন লাগে। তো ওরাও মাঝে মধ্যে আমাদের খাবার টেস্ট করে এবং আমাদের খাবার যে তাদের খারাপ লাগে তা না, যেমন আমরা আজকে দেখলাম। তো যারা বিদেশে দেশে আছেন সবাইকে নতুন বর্ষের অনেক অনেক শুভেচ্ছা। শুভ নববর্ষ। বর্ষ, এটা как борщ. Борщ. Шовоно борщ. Шовоно борщ. Отлично.